Gagauziya başkanı İrina Vlah TRT Haber kanalının soruşlarına cuvap edärkän Türkiyenin çok güçlü bir devlet olduunu çizgiledi hem gagauz halkına destek için şükür etti. Türkiye örnek alêrız, çok zaman üüreneriz sizdän, üüreneriz, bakêrız, nesoy projelär siz yapêrsınız da gurur duyêrız kendini, ani Türkiye o çok güçlü bir devlet. A sizin devlet çok insannara yardım verer. O için isteerim sizä saa ol demää hem türk halkına saa ol demää, ani bu projelär yapêrsınız, bizä destek verersiniz da bizim gençlär kalêrlar Moldovada, yaşêêrlar Gagauziyada, serbest, gözäl lafederlär gagauz dilindä. İrina Vlah nışannadı, ani Türkiyenin desteklerini Gagauziya taa girdiynän var nicä görmää. Bolniţalar, huzur evleri, uşak başçaları, sport kompleksi, yaradıcılık evleri, hepsi bu obyektleri Türkiye gagauz halkına deyni kurdu. Açan siz geldiniz Gagauziyada, girdiniz Komrada, siz gidersiniz Komrata da bakêrsınız, bir eni bina olêr. Kim yaptı bu binayı? Türkiye yaptı. Bir kreş durêr. Kim yaptı bu kreşi? Türkiye yaptı. Kim yaptı bu hastaneyi? Türkiye yaptı. Kim yaptı bu sport salonu? Kim yaptı? Türkiye yaptı. Kim yaptı bu yolu? Bir türk kompaniyası yaptı. Da herbir küüdä, herbir kasabada bu projelär siz yaptınız. O çok önemli hem gözäl bizim insannara hem moldovan yaşayannara. İrina Vlah açıkladı kendi umudunu GRT hem TRT aralarında işbirliin ilerlemesi için dä. İsteerim, çok programalar olsun gagauz dilindä. Pek isteerim, gagauz televizionu yardım etsin bizim çocuklara üürenmää ana dilimizi, bilmää ana dilimizi. İsteerim, filma gösteräsiniz, isteerim, eni programalar gagauz dilindä gösteräsiniz. İsteerim, GRT sizin programaları, sizin haberleri göstersin GRT kanalda. Bir dil, bir ruh, da biz türk insanına lääzım çok işleri yapalım, ani bizim insan sevsin gagauz dilini, türk dilini, bizim ruhunu, bizim adetlerimizi da birliktä yaşayalım. Aklınıza getireriz, ani martın 13-ündän 17-sinädän TRT kanalın uzmannarı beş günnük eğitim GRT kanalın uzmannarına verdilär. Ayşe Şimşek, Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Aleksandr Glekov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.